tógadh agus tógadh me bailbhór na cúlé an Ghaeltachta sin. Right. Discuss Gaeltachta na meon agus tógadh an óchas Scoil Gúlé agus meascadh bailbhór agus mar sin. So tógadh le Gaeilge me agus is a gobar Ghaeltachta a cúpla bliain or a bhíidir Westland Road na Cliath sin timpeall seascaidí chathair agus an san vís a gobar an éalainn vís mar rúnaí don lo mór an na Déantar agus an san de fósas agus bhí páist agam agus well hánig binnig an cúman sin ní rosach séhí ar a has agus dúir an lum go raibh cúpla duine ar a scoil a bunú nún droma. So mar sin a hosnéimar hí cúdar nó séisiir dúine annig an tús. Seo. So hána tú go Black lé chun dólamón oibrí le eagraíochtaí Gaeilge go bhfuinú so fair dús. Yeah, bar hánig, agus post an Déantar sinna agus tháinig daoine I do thrá an sin cé híad na daoine sin nó raibh tú meascadh go sóisialta le Gaeil eile sa chathair na frá sin. Well, bhí an drama éalainn agus bhíoh go leor rudí arsúla ó riad agus mar sin ag an am rabar magórán agus bhína mar sin. Agus bhí Tomás Magán I sé buinte le Gaeilge agus ceapan go leis chur an dram se le chéile a ní rá sé buinte leis an ruding na dhé sin. Sa Scoil hain, sa Scoil áitiúla ba? Scoil Naithí? Se. No, ní rá sé buinte leis. Ach bhí sé ann ag an am gur an céad cringú sin ann. Méidiach 72. Sa hála cláiste uire ba? Ní ha, bhí an scoil sin a deach éman de hóir. Banach félas tá sé nach léir mar a bhanis. Éman de hóir bhí sé na chónaí idir dún droma agus church an sin Capmar Simple Frankfurt á éigen mar sin. San tachan sin a bhí an céad cringú. Agus binne deir a fór méidiag 72 agus tá gom sin mar bhí ma iní séhí díis sin an is bhí ach an oslimar an scoil. Agus is stocha gur cheall tú daoine ag an scúil in dhé sin dar náí. Céad? Chóir tú daoine ar scúil in dhé sin dar náí. Ó mé ar scoil? Chóir tú daoine ar scúil. Oh, yeah. Ar scúil, agus am bar fáistí an bhí láthair. Bhfuil, tá na glúnta ann. Sin an cúis. Sin an cúis go búní Yeah. Agus a raibh eagraíochtaí Gaeilge eile thart ag an am a raibh I nún droma an raibh. Well, hí an asran Gaeilge an a gcónaí, hí sin an cóilúidir beag mar sin an. Agus bhí asran Gaeilge an uair sa tachta agus is cosúil go raibh bhí bainte géim an de hóir le sin agus bhí fearil le maithún macóris. Bhí sé sin bainte leis agus is iad san na deagraigh an cringú iad san agus Tomás Magán agus deagraigh an cringú bhfuil iad an céad cringú sin. Agus céint is daoine a bheith I siúd an cinál raibh siad ag obair in airná na Gaeilge freisin nó meontáirí nó idirchasáirí. Meontáir a bin a bháin díobh. Tomás Magán bhí sé treis fé ag obair I éalainn leis na scoláireachtaí. Agus din eile nó ní don go raibh an cúilreaig an Sarah Sean McGarrett Gaeilge da bhistam. Dína. De hóir is í sesin bainte go gcónaí le eagraíochtaí díobh ach níl fagam féin. Féin heach bhí spéise ar gcónaí bhí sé páirte leis an meascadh agus rudí mar sin. Sigam.
Agus tú hain buintach le cinál éagsúltaí sóisialta be eile nó páirtithe thula tú le nó céir cumann ag an am raibh. Ní ra me. Bhí tú. Ach bhí golóir rudí arsúla Gaeilge agus rudí sóisialta. So bhí nasc an raibh tú fós ag obair le Gaeilge na gánaí agus sibh mún bunú na scoile an raibh. Bhí mé deacrachtaí Gaeilge ag an am sin. Agus cúi tú gobar é ná ag an eile an neachí? No, ní chuig, mar bhí méíon agam. Take him. Yeah. Chumar as gobar. But home ag go bhain dhéis na bheith a part-time seach an áid éige nach an áid a bhí ní sinna. Take him. Agus a raibh céine cinál rudí ó lá go lá bhí orí déine is tócha chun go dúcha chun Scoil faoi bhlá agus chun go chuireadh se bheith an bhód é is tócha. Well, dos a chuir a teagaí mar cruinniú peblií in san Hallan Chapel, a Sheffrin Chapel nún drama. Agus sin ceapan éad a mín an olog médiaach seachtó dó. Agus bhí tindrah maithen sin. Agus for mar listed in a dina bheachtásta a páistí chorán. And now you're galore páistí agan le Berkmúntóirí áil. So we are in canal canvas all the end of timple na board. Agus an sin former vi dahat páistí agan former dahat páistí. So chumar go dtí Ryan an sin chun an Scoil Naithí. Agus bhí fethe páiste tastal loi meontar amháin agus dahat loi beirt a ba. Yeah, well bhí Berkmúntóirí agan ag an tús. Bhí. Agus cá aimsiú sibh iad sin. Well, mar a bhí na figurí agan mar a bhí an dahat páistí agan agus nóir a cheadig an Ryan is cuinnam dullisteach ar castal le an a bhí an gan am Dick Bark agus bhí sesin sáil cheantar an seo ar nóir an drama. Arás agus thug sesin na meontáirí Dave hána si dán cinál choras. Bhí ar an aglah a chur an mún. Se, mar bhí tus ar an meabhard agus bhí an chóm sin orí. Hánig an príomhide chuin ó Scoil Lorcáin. Bhí si mar príomhide scolar, bhí si múna Scoil Lorcáin páirc Gníomhaire. An céad múntóirí bhí an. Tuigem. Agus an raibh mar an daoine eile ó Scoil Lorcáin buintach leis mar cinál sean scóil bunathe nó ar ní roian buinte néchar bhí me sin ní roian buinte néchar agan go. Agus mar leis an beir banistéach cén cinál físe bhí agaí ar dús an déireach an Gaelscoileacht a hort na an páistí a bheith nó. Bhí an dacha céanach go léir bhí agamsa leanú nachas an tanga ó glúin agus tá sé sin táirlú an ten bhd bháin is ní féidir leis na gar páistí fáileisteach sa Scoil Amantí. Mar sin tá siad tá nómar go daoine clár páistí clárthe. Bógan rudí ar aig. Agus luú tú go bas an Gaeltachta tú an raibh tionchar mar ag an muinte na Gaeltachta nó an raibh tú iad aon ar sois nó an raibh daoine Gaeltachta eile. Bhí cúpla na Gaeltachta eile a chaláindíobh is as blachéan an céadram sin a bharmór. Is an tendan an Gaeltacht ach in na dhé sin sa Scoil bhí a bhain tuismóirí gur bas an Gaeltacht béalt. Tuismóirí seachas meontóirí. No, an na múntóirí bas an Gaeltacht. An last príomhide bhí an bhí páirc Gníomhaire as Ileán áring. Agus bhí trasaní fóil as Ileán áring. Cén man
inis the party not finish the inis more the tras an kid Monterelle hammer of inis man. Oh, so Déantar all go raibh, you know. Tugtar ag muinte na Gaeltachta there in school. So agus céir é an dúchlan bhá a bhí agé mar beban isteachta má se agus an scóil like cinál fórbart síos na blianta. Well, an spiritnah. Sure. An small spiritnah all agus suíomh. Agus bhí sé deacair bhí sé bhí cín raibh déanta fatáman an raibh cinál prefabs. Yeah, bhí formar suíomh an próiste. Go sealadach agus bhí prefab a bháin a gin tús agus gá rang. Agus an san an hána blianta formar suíomh an well an rhain mar ire bhí Scoil Naithí a thógáil a gnám. Scoil an bunscoil na chathair mal an tír. Agus formar suíomh ó heagsúla. So thug an Scoil Naithí an suíomh nó thug an roiin iadachas suíomh an Scoil Naithí. Yeah. Lor cringthe an rein agus an Scoil an man Scoil agus sin féin bhí go leor cringthe agus deire formar an suíomh. Bhí an suíomh sin le mar park immerthe capan ach an san idir rá or leis an Scoil go leor spás le park na immerthe timppla na háte. Well, tá I mála an tíir tá ná. Ní rá mór an do lasach achan an suíomh agus mada le sin an raibh cinná takeíocht ó drama be eile a luú tú gur buniú Gaelscoil leis seacht ó trí nó. Mór baint in éair a an éan an áíre bhí ring héin. Tuigim. As bhí sé decha mar ní raibh choras an na gnám. Sure. Na le ná tá siad a fáú ga háit nach chuil. So céir bhí sé libh hain agus stocha go raibh go tú go raibh fáimní leis an bhirigan ó bhhaim go haim agus an raibh ó ibní eile nó an bhirigan ó bhá an ceanna aimsiú agus an cáireacht agus mar sin de an raibh ó ibní eile bhí orthaí sáú. An bhirigan scrín an fáid a fá mar bhí áring imachtas an suíomh na rámar leis na féirí a deantar. Mar bhí idir tastal an próiste bhí a sépel an na niscapan. Agus bhí blóring. Ach bhí sig an rein bhí sin, com bhí an rein bórsteach in san suíomh sin áildúin. So nuair a formar an suíomh an sin bhí áring an dul agus chathair an Scoil ógáil. Ach a deir go hála sé rééis an tappa in dhé sin mar. Hála. So Déantar rá go raibh cinál Gael sois maithagaí leis an roin hála rudí go sciúpaí an bhí Gael sé maithagaí leis an roin. Bhí na riadar a dúlta go an bailach. Bhí ar an chúdáid gorá an Scoil fás agus go an na heagraíochtaí agan mar sin de. Sigam. Agus céir é an dulcan cín bhháir rinne le linn do thraibhse leis an máhairt leis an scúil. An rud sin go léir. An rud, yeah. Well, yeah. Rud fat an upper an upper gnám. Agus an Scoil réan sinne an órachas sáil agus nó rudí ó lá go lá. Tuigim. Nach bhí an príomhrad a gnám. Se chóir ar an bhód seasa. Yeah. Agus bhí cinú gur an na páistí agaí. Tuigim, yeah. Múntar breise áil. Dás mar rang go bháin gach bliain.
agus an raibh na meontóirí agaí chun mar luach geantain is meontóirí uaireanta an raibh. Sé deacrachtaí cén. Spéisiúil. Agus maidir le cinál Gaeilge drámaí eile an raibh an aglis faoi pátrúnacht na aglis a Catholicí agaí a bhí. Well, mar bhí go leor feicní aga ní heasta goin a riile Harrington an cé. Cuinn pátrúntaach. Cuinn mé sin go agus crimar an bailachas féas go dul le pátrúntaach na aglis Catholice. Spéisiúil. Agus dhéanam mar sin agus na cuinn có í cúpla tuismór i garán. Bhí siad a géirí cinál ceann well, not growing and go leis. Sure, take them, yeah. Mar economic, you don't grow educate together around the economic. The other grow the personal. Dear get talked there involved, Captain. Sure. Yeah, well, I'm grow then a couple of them go around fishing. Again, I see in patron tough economic. Take them. August an raibh Gaeilge leis le tú educate together an Gaeilge le siúd ar beol a chur a bit nó. Ní raibh. Don't need some around you on. No, yeah. Agus maidir le dúirte tú go raibh sibh libh hain a bhfuair sibh tacaíocht dá cinál polatóirí áitiúla chun an scoil ó bhhainú nó a raibh sibh a raibh aine ar lech go chuoin leat. Yes, it's Queen of Nile Andrews. Okay. We session in the polatóirí ganam, it's Queen of Shen. I guess yes, Queen of Cowers all the gagrún na cringethe seo leis an rain. Agus cinál déiscigh session na cringethe nó where. Well, yeah, the Berkshire Cowra hook gagrún na cringethe seo. Go bra. Agus a raibh tuiscint agaí cinál go raibh de réir mar neachtain na blianta roiíach a háirithe sna seachtóirí an raibh tuiscint agaí go raibh bora a Tugtar an Gaelscoil tríd an Stát omláin agus mar bhí ní ramar ná dáile leis an éile a bhí ar. Mar is cosúil go raibh cáile a gnáimse Tugtar Gaelscoil na gnáimse an caiidán. The Kaida Maha, agus some cover has to go in along machine, counter mark on drum, the color of the color they know the Gaeltachta cover cancel. Spéisiúil agus cén fág an granú go buine amach an cáil sin, mé eonar coid an múna agus nó. Captain go mi hiiscint a bhíine go na ranganí an a bheagán. Ach ní ráidir ná riamh mar bhíocht méid áirithe agad tríchanú tríchadónú éidir bhí an go nám le múnteir áil. So níl san beidir go méid níos lú is Scoilán Gaeilge ach ní mór an difriochtán. Se chunig mé sin agus mé léomh na sean nuachtáin ána seachtóirí agus uachtóirí cuairtear é sin chun cín go minic go raibh na ranganí níos luach sin mar déir tú ní raibh siad in éire agus ceapan tú gur cúis amháin é sin ar loibh an raibh aon cúis ní eile an neartha. You joke on in snapper around there, come on, look in it. Yeah, Gondol again, yeah, tap me, yeah. Princess. Condol like an Gaelscoil nu gan. Condol like an Gaelscoil. Agus an raibh sin in a meonlach nu an biogan nu. Hearing meonlach, and hearing go space for on the dinner her
chud páistí ann ag an am gros féise go Gaeilge. A bhí láindíomh nach mór an Gaeltachta. Tuigim, fór bhéire. Fór, yeah. Sin spéisiúil. So bhí an roadshow tach gon cín level an start freisin a raibh tuiscintágaí méid a bhí titim amach an átaigh an ospéil fearliste béid a nu bhfeachtas a bhí ar bun sa bheith ata stocha bhfeachtas a bhí ar bun sa Ghaeltachta maidir leis an scoilíocht agus is a dú chuoin nó bhí bhfeachtas sin. Ná riamh níor an canál níor hála rudí mar sin dúine níor áing dul amach mar seáil Naithí rud mar sin. Fórmar an rud nó bhí an dachras bhí an níor an mór an scoile mí ag an am agus níor an mór an níor canál system an. Tuigim. Agus. Bhí an rud mar an charter territory mar dútha. Tuigim. Mar neach raibh se ní raibh na scoilnaí ann rihré agus ní raibh éagraíocht cin an náisiúnta chun rudí éascail. Tuigim. Agus de réir mar nachí na blianta roiann sin raibh aon tuiscintágaí á bheith léimhne faointí mé héins na nuacht an fecham go chur scoilíní átha daoine daltaí chuig áchaí san áireach bunú sa mratan bhog agus bhí tuiscint ar meontangacha eile san áireach. Agus an neacha se bheith cuairtní nó No, níor an mréan a bhí san gorán feilsin rud éagsúla. Nar little cocoon hen. Tuigim, bhí si. Bhí go leor le déanamh. Tuigim. Agus deirtha mar sin go buine amach. Bhí go leor le déanamh agus buine amach an rud a bhí ar intan a bhí rinne an bart do raibh bréithe. Agus bhí churing airgedáil chumá bhíocht na íhananta cheol agus mar sin againn. Le airgad bhhailú mar bhí ar an níochar stuff agus dhéimís céad cadán áirithe an costas ar Slifón Rhein. Ach bhí ar an goléir bhí ar an airgad áirithe rudí eile an tuismóirí le. Cén cinál stiff cén cinál áchaidí ar rinne sibh ceall chuirmeach agus cinál crown card agus rudí a bheith. Sin rudí crown card lena gafií ceol cén agan gach mí hí cheola thug mí se san cóteil sa Mallan Déir Greenlam go minic agus hí chuirm ceol agan UCD chomála Tony McNahan Greenlam me sin. Ní rudí eile nach agan chun mo chuidne ach bhí an feilsin rud arsúla agan chumá. Agus an cuioin le bheith an am ar bhuaithí sibh go raibh sibh cinál go raibh cuachtágaí nó go raibh sibh an rudí a athriú was that rudí a bhaint amach mar dúir tú luú tú cinál uncharted territories a bhí ann nóir a bhain sibh a méid sin amach ar bhuaithí sibh gur athrí cuasaí nó gur athrí sibhse a chorabit nó. Well, is cosúil gur acharí a gur fún ar bhain an sin tú suíoscail an Gaeilge nóir go bhfeachtas ar an éileh a bhí ar an scoil agan thus an ceann an sin a Fairhouse Captain ceann an sin go luainna dhé sin agus tá mar bhilda tá go leor díos timpeall níos. Tá. Agus cé fág a gapan tú go tábhacht lá i gáthés na tíre mar cé éon tábhacht
na Gaeilge ditse. Captain Marina will probably Gaeilge agus bhile mé an leanúnach sinna de hán. Mar tá sé fáach na bhfuil ar tá a héin scríile an céadú go chu me go dtí an porting géad. Agus dúirt mé am héin. Tá sé ionach tá sé leir a tá a héin. Mar níor ruidir faoi chois. Ag tír eile. Agus die hála téil mar bhí sé nárach an rud a hála an tanga. Agus bhí na Gaeilge Scoil Naithí mar cuid an cinál leanúnachas agus gan liganta sin an tuigem. Is sé bhásach man an leanúin sé. Na níl sa an faoin na Gaeilge Scoileachta agus an tanga nóair a chluisim mo garfáistí amanta agus ní bhí an nuair sin spéisiach an hán. Tá sé acha. Tá. Maar bhí mai iníon a London a fan na blianta agus tháinig sé ráis agus acha bhí si go don ní rah focail le go bhí fátar mar caiiteach ach le bheith córa lumsan sin tríos tamil tháinig sé ráis mar bhí si géar a páisteáil stachas go lorcan. Agus tá tangar ráis a chuirgis bhí sé ráis mar tá sé ann. Sinna, tá oibríonn sé Americach nuair tain tú haar lár agus Déantar. Déantar le bar blian a chanig an rud a ráis go is atá sé acha. A chud minic nóair a lán tú lá fragrann siad a méir le chu ní sé trendy amtí. Well tá sé sin stocaireachta na haire hála mar ní raibh sé a bhád trendy agus is fiú le fethe blian an ús aithníim sé bhfuil ahrú meontágaí os maith an rud é. Well, mór bhfuil ein scéil nó ein pointe eile go bhfuil a chóir isteach an sin mór bhfuil tá moch ceisní háart. Sin moch is an scéil Dolan William with something like on Scoil Naithí the social amateur well Gaeilge rin sé nóna an Gaeilge Choláiste ceir an Gaeilge Choláiste scuirdíomh an sin. Well tá well te na páistí Scoil Naithí go Cláiste agus Cláiste Ísagáin se. Tá Cláiste eilenis nó drumar a hán an teannta sé. Lán Gaelach. So the war sin rud céanna faoi bhí sa gobar fear a ran blianta Scoil Chomhalán sin well ó den léana hinna mar sin agus héadis bhí Gaeilge Scoil sin ó Cláiste Rahín ach as an sin hosna Gaeilge Scoil in sa clocalí agus níos tá Gaeilge Scoil Lán Gaelach tá Cláiste Lán Gaelach ach chomá. Se scapan forbíon Gaeilge Choláistí amachchas na cinál Gaeilge Scoilna. Bhí sin ionta cáit.